welcome to the Culture Convo podcast, the upcoming of greatness. Dango. Hey, ladies and gents, boys and girls, welcome back to another episode of Culture Convo podcast. And it's Jack the MC, Jack the host, Jack the presenter, Jack the podcaster, but most importantly, Jack, you're number one guy when it comes to entertainment. And it's another edition of Amar Rotman. Since this June season, it is known as immense mental health. So now, but they will introduce themselves. And yeah, but I am here with. You are here with your great, fun, exciting host, your beautiful host, Uhlathuliso Sotho Chambas. Danko. Thank you. Sabonga. Mr. Budwam? Yeah. Right. Nande kuwe? Sharp. Hayi aba uno mkaba niche kumthombothi. Yeah. Usakho fana. Yeah. Wegama ngikhonayo. Yeah. But well known as Khonai Hearts. Khonai Hearts. Socials. Khonai Hearts. Danko. Because and also speaking about the socials, Izif has bekangixela lapha recently kwezinsuku you've participated kwinto zento skits. Bokwenza skits apha kule minyaka. Yes, Budwam, yes. Yeah, bekwenza that time. It was 2019. Yeah. Yes. During COVID-19. Mm. Yeah, sikhule yabona amajita. Yabo most 2019 most isikeza value isikole. Yeah. Yabo Yeah. due to COVID, yabo. Yeah. Then sabona man namajita that yabo singahlali nje. Yeah. Let us do something like exciting kanje. Yeah. Yabo. So yeah, sathi bayazi noni like masenze skits yabo like something like comedy kanje. Yeah. Yes, Yeah. we did that. Because same time uzivengixela ngababhatha skits ndiyakhumbula uba kanene kokwenza izikits. Ndakhumbula nawubusinza skits and I feel like ngala xesha bingala maxesha siqoba okay YouTube indlela is the way TikTok akafiki. I don't think Wayengekafiki uTikTok. yeah underrated. Wayesajiva ama-China. Jerusalem. China, yes. But I just like to say thank you to subscribers zethu for always subscribing and also and for always viewing izinto zethu and everyone all the Culture Convo network. Now guys, ndifuna just talking about into I have a topic at pressure to provide, pressure to feel. Uyangithona? So consider pressure to provide ilanto of jonga ngoku ndiyityani ne ekhayeni I have to provide. Andikwazi nje uhlala nje. I just want to ask uba I can affect na nina loo nto uba you know what ndiyityani ngoku endlini I have uba mandenze into ethile mandenze into ethile. I can affect. Yazi bro yabo esikhula. Yeah. Yabo. Yeah, like so many challenges whereby uqonde yazi intoni ngoku it's time to like take a step. Yeah. Yabo. Yazi into asikabe nando but sikuyo la pressure kuba I have to provide at home. Yabo. Yeah. Nangoko singenando, so it's whereby we yabo at this age mhlawumbe yabo mos sikwenza stage kuba ngoku like we have to go out and so phanda. Yeah. Yabo. So sizinto into ezilindelekileyo basizenze makwethu. Yeah. Yabo. Yeah. But siyabona mos due to Xesha esikhulu. exesha kuyo yabo akho misebenzi. Go rough. It's tough kakhulu. So yabo we have to like sikla pressure yokuba Yeah. we have to Bafuna provide. Yeah. So bona Baxter, how do you feel like la pressure seyifikile na okanye? Hey, bhuti. La ndiqala kwalapha ekukhuleni leya. Yeah. Uzazi ba okay ekhaya ngosuku olithile umzelo. Evekini sathi sesikolweni singabantwana sonke. Kodwa ngosuku olithile uyazazi ngeweekend xa ndikhona ekhaya, ingca yasekhaya kufuneka ichandiwe umzekelo. Yes. Ngecawe xa ndikhona ekhaya hleze kuzawuphekwa. So umlilo funeka wenziwe kusasa for uba it's all about lanto. I think iqala kula role yakho kwa wena apha endlini. As a man. Yeah. Uvuke mhlambe amanzi abekwa nguwe kusasa kuyazi uba ubani uvuke abeka amanzi for wonke umuntu ahlambe njalo. Now that sibadala ngosingamarhotman iphinde ibuye ekhayeni bakuthiwa no kuzawakho lo ceremony ikhoyo kanye kuzawuzwa lo mcimbi ukhoyo uyayazi funene eze show. Yeah.
eyam because andikwakwazi uprovide ngemali but I can Ngamandla. yeah ngamandla yeah kungashoti manpower ekhaya Yeah. if kufuna ukwenziwa lonto ithile bandikwazi uyenza bawubiza umuntu oyenzayo nami mandimncedise laa mntu senjo does mna kweyam icala the pressure to provide I feel like yileyo Yileyo, ipressure Bonakala bukhona. ya ndibonakala uba ndikhona nangona Yeah. ndingabonakali mhlawumbi kweli icala but mandibonakale ngokwenza uba hayi mani ukhona ubra kweli cala Okay, so technically le nto ithethayo iyafana nento ethi uba as indoda ekhayeni funeka uvakale uba ukhona. yeah Yeah. Because I feel like zikhona amakhaya whereby abekho abantu bangamajita. Yeah. Now you'll find out uba umntu that is dating usisi wethu uzenza indoda elikhaya. You get? Umuntu othenteni uzothatha i-role off uba nguye indoda apha ekhayeni. Because I feel like akhona amajita angakhathaliyo. yeah To an extent whereby now we have to take i-boyfriend yentombi yalapha ekhayeni siyenze yalapha ekhayeni. yeah Ndizimvo ndithembe wena ngumntu uzokwazi uba masenze into ethile kuyaxhelwa khonaye kawuze yantona yena ukhona apha eyadini ungumntu okhoyo Ubhuti but walapha. uyafeyila in terms of making sure ukuba izinto zekhaya njengendoda okanye nje uba yena eyindoda uba makavele. I feel like it's one of the things amajita angayiqaphiliyo okanye kulapho abantu abayalayo okanye abantu abagayida abantwana. Yeah. Yabo in terms of mabayenze and speaking of loo nto singena kwizinto zomoluko yeah singena kwisizini whereby now kugcwele amakrwala amaninzi yeah but ngojuni abazobakho maninzi to an extent abafa njengodisemba. njengoDecember But also, I feel like it's a matter of whereby there should be talks ezenzekayo yeah between amakhwenkwe namadoda Yeah, in terms yeah, of yeah. bayabafundisa bayabacebisa, you know what, this is what you have to do yeah kulindeleke after into yabo after usuke entabeni. yeah This it's not I understand bayiphilanga ebukrwaleni. There's Yeah. a journey funga uhambile. Nyantsika. Umna for example I never thought ndizoba I did know ukuthi ne ndofika ku stage but I never thought uba sikafika ngoku stage of umna ndi provide into endityayo. I-grocery ndiyithenga kwam and stuff like that. Uyangithola? yeah Because there was a provider bengumakhulu. Yeah. I knew ukuthi no endlini kusorted mangenzeka ntoni endlini kusorted. Yeah. I feel like ngezinye izinto that makes us comfortable. Siphole because ayazi mos endlini soprovided. Yeah, But unyanisile. the minute isuka loo nto phambi kobuso bethu provider yeah asiyazi uba masenze ntoni. Hence siyafika abantu siphuncuke singazama masenze sitshaye sisele whatever yonke nje into ekhoyo emhlabeni. Ayazi bra. Yeah. Enye into thina singa-understand yabo. Yeah. Ile yokuba abantu like xa besuka pha entabeni Yeah. babuye abayazi into abayiyeleyo pha. Yeah. Phaya uye phaa ngoyifunda i-discipline. Indlela yozihlalela. Yabo. Yeah. Umntu ubuya enalaa nto uba yabo ndingubhuti zophatha. Yeah. Yabo. Zophatha. Yeah. Zophatha. Akho kwekho zandibiza ngegama ebezo ezinje Yeah. yeah but not knowing ukuba okay uzaba lekrwala process then what Yeah. And then what? okay sure ngubhuti Mm. zibonakalisa uba ngubhuti Yeah. abantu bafuna like ubuye umuntu then ahlale abe nalaa nto uba okay sure Ungubhuti uqaleni. njengoba ningubhuti ngoku andizudeleleka Yeah. I'll do whatever I want yabo just yabo ezabe ndakuva mntakwethu Yeah. another thing since sesiwuthatshile lo mba enye into endizawuthanda uyicela ndiadvise kwamanye amajita esele ekhona nakumarhotman amadala esele sikhona brazam singabantu neapha emhlabeni they are different cultures Yeah. amasiko awafani masingathi ndisho nakuba ninawa nakubakhuluwa ndayicela lani ba kuba wena ungumXhosa then elinye isiko lomnye umuntu ube nento yoba uyalihlisela ezantsi lona ba hayi kaloku aba ngabathile ungabahloniphi isiko lomnye umuntu liyahlonitshwa guys Yeah. naphi na there are people who abanye sibangcwabile
Yeah. ngenxa yalani uba ubuyile yena ungubhuti yena kwelakhe isiko akahloniphi ke abanye abantwana ezintwana mazithi ibhuti kum ayilo siko lakhe Yeah. uyabo Yeah. azawuthi because sibaninzi there are different cultures out there Yeah. lihloniphe majida into endizayicela kuni niwahloniphe amanye amajida azahamba yokwenza amasiko komakwabo nibuye nikhule nonke ne but ke ngoku xa ningamarhotman ngoku you'll find out omnye uyenye tribe omnye uyenye tribe niyeke laa nto yongahloniphani bras yeah please thank you Yeah, unyanisile. Yeah. Unyanisile. And also bra yazi kuleyo yamasiko tea time yazi ezinye izinto people who like who don't understand into kuba into ehlathi ayonto umuntu wonke yazi unyanisile like umzekelo lithi bana yabo lewe kuthi bana abantu bayafa abakhwetha bayafa ezawezinje Yeah. yabo bra not ba umuntu ubulawe ilewe ayeleyo like umuntu uyakwazi umuntu ubulawa lihlathi mhlawumbe umzimba wakhe akamfuni kula ndawo Yeah. unyanisile yeah weba ufumane mhlawumbe abantu abanye abantu baye clinic lulu Exactly, I do have a choose engazubiza igama Yeah. yabo waye clinic Yeah. just because kulemeko kuyo umzimba wakhe zangamvumela ubana Bahlala ehlathini. lengoku yabo la muntu akazenzanga abe nje Yeah. yabo yabo lamajita azokuluka azodibana nezinto ezinje yabo unyanisile umna like zothina ngicebisa into yokuba yabo ezanto ezinje azogezeleka kanje yabo because like yabo sebeza amakrwala suka waye clinic waye thina yeah zizinto yabo izinto ezenzeka esizibonayo nathi ezabe sikezime Zim. ezabe sikezime You know, I feel like yonke lonto izoqala when you understand ukuthi ukuba yindoda is not about ukuya ehlathini. yeah It is beyond lonto because we're mistaking isiko with being a man. yeah If ndibeka nge-English because Yeah. there are responsibilities that you have to intake as indoda. You can go to ehlathini ubuye uyikwekwe. yes unyanisile That is something that will never change. unyanisile Lana ndidla ngokuthi mna we can't take umuntu esimbonayo kuba is not responsible kwalapha endlini eyikwekwe siyomolusa. yeah Akazojika nge4 weeks abakhwetheni abuye Yeah. singumuntu different. say different It is very important umuntu before yoluka sibone izenzo zakhe apha endlini. If are you ready nyani na kuba mabendoda uzokwazi ukumela ikhaya because we cannot expect you uba mawumela ikhaya outside ungalimelanga ngapha endlini. unyanisile These topics that we fail to understand. Okay, this is that we fail to actually speak out ukuthi being a man is not about ukuya ehlathini. ilolo kuthiwa bhuti ekwekwini Yes. Uyangizwa? yeah So I feel like it's one of the topics that I wanted to discuss to discuss. When apa kukhona ya? You win a question. yeah the question is to like how do we overcome fear and challenges in life Yeah. ngoba like thina mandithi bana thina as a youth yangoku mandithi bana le generation yangoku yabo like sinoloyiko to take a step forward Yeah. yabo Yeah. umzekelo ndithi bana mhlawumbe ndithi okay sure uqebile ufunda ndithi bana ufuna umsebenzi awuzothi ufuna umsebenzi then uhlale phansi Yeah. yabo uzoyizinje yeah ndakuva thina soyika uzothina siyazidelela in fact yeah yabo sithathela phansi Yeah. yes ndakuva yeah ndakwethu manje ukuphendule mna lento ithetha into eyenzekayo uyakwazi mos all your life you've been in your comfort zone ubufunda umzekelo let's say you were asifani bakhona abantwana abafunda e-boarding school Yes. yabo ayiqhela environment obangapha kwekhaya yeah bekhona thina siye esikolweni sibuye siphinde sibe semakwethu now comes a time whereby sigqibiwe ke high school yeah ufuneka uqale ubomi bamanyani yeah uve amabali ke ngokuba ukhona umzekelo let's say kwalapha ekuhlaleni wayekhona waphumayo waya kuba bomi bamanyani Yeah. owawujonge phambili kuye wachaneka phambili waphinde wabuya
omnye uhambele phambili yabo njalo into i-influence la fear yokoyika yilanto yobona outcomes kwabanye abantu ubona uba ndandijonge phambili kulowa umntu zangahambe kakuhle ngoku uyoyika exactly but laa nto leyana mna i-advice endayinikwayo mna uqala kwam uphuma ekhaya ngathi xa ngiqala uphuma ekhaya ndaxelela umqwathi uba mqwathi ndiyahamba ndiye esikolweni inye into owayithethayo umqwathi kuqala ngona ndisithi ndiye esikolweni wathi mhlekazi xa uphuma usiya kwilizwe eliya langaphandle uzungafiki kwela lizwe ube ngumntu ongamqhelanga fika kwela lizwe ube nguzimvu lo ubunguye kwalapha phakathi kwethu indisebenzele loo nto mntu kunanamhlanje noba ndiyaphi if I just be myself everything works out mna ndinothi into endisebenzeleyo to overcome la fear nokufuna uqala ibusiness nokufuna uqala ntoni be yourself uthembele kuYesu then all yonke into izahamba kahle. I feel like when I say ngoba ndiwagxobha amazwi akho if ever andithe into eninzi but also I feel like peer pressure plays a huge role in us soyika izinto especially social media pressure. Ningabona I do feel like abantu they see us on social media bayabona since podcast and everything they feel like yo no I want us in you get now they build a certain persona of kubanu check kubanu khona ngubanu ziva because I've seen this guy do this and this and this and this and he's amazing you get whereby they do not understand ukuthi now I had to get out of my comfort zone. The way to put my comfort zone now goes right. Because the only thing is fear, it's getting out of your comfort zone. Now I know I knew I was comfortable. But now it's a different story. Because I have to have money, not for me. Now I have to make sure okay, I work in order for me to get good. So long I feel like if we're getting out of our comfort zone. Because I remember now speaking about Abandu that actually told us something. I remember I said to Principal Adonis, rather be uncomfortable now than be uncomfortable in the future. Because imagine now I'm comfortable up in Lokshin. The relation didn't Kabila. Now I want to get out. It's hard when because and this class I'm going to do the right. Then it's balekile ungumntu izimzimba kumoto so uphume utya ice cream. Uphume uya ku date you get because it's character building man uya ku switch utya Coca-Cola. Uphume lokishini man ba utya manqina every day. Ingqondo yakho izoba kula manqina. Kula unyanzile. Now uyaphuma uyemonti. Hey, ufuna manqina wepha imuntu uzofika ba kwa every kind of fast food ungayifumana utyiwa no crepe ba intona zi oysters nendo utyiwa lobster pha uyabona amanqina ne lobster wahambelana si develop cool yes so it's a matter of getting out of your comfort zone. It is character developing. You are building a character. You are becoming lo muntu umfunayo. Because wonke umuntu nepicture yakho I'm sure now lana nhlelo kuyo abantu abaninzi would like to be this character that I've built so far. But I know I want to be more because I know my end goal in Doni. This is not the end goal, it's just the beginning. Okay, it's just the foundation. So it is a matter of just making sure when you're just getting out of your comfort zone. That's how I feel like that's how you will overcome fear. Yazi bra. Yazi le way uthethayo into bra enqala like uyixelela amajita yabo ndithi mana yazi as umuntu ubulela wena ungulomuntu onguye because kukho abantu like abajuke kuwe like people who want to be like you yabo babe ngulomqo uJack ubasiwe wena kangoku as ungulomuntu yabo khakho move forward yabo ukuphume okay yabo ngoku okay ulapha kule stage thatha esinye stage yabo thatha esinye stage bazobona abantu yazi ntoni iyenzeka leyo yenyana lo mjita uyaya phambili awuzome nayo endaweni ewani uyanisile ube comfortable usixelela ba hayi ngiqibile aba balojoke bazawuthini nabo bazaqhuba
suka ukuthi man. Qamba awupholile akho nix. lento ayithethayo bafu i-right nyani laa nto ucinga uba man because nyanyani truly you never know who's watching you never know who's watching yilani uba noba akho mntu ukujongileyo hlala usenza into e-right Yeah. that goes a long way laa nto leya uhlala doing the right things yabo so uwile man umzekelo let's say Mqwatha senze i-podcast let's say even if i-podcast did not go well singatyhafi soloko siba ne-ideas yeah funeka ungoyiki nonantsika no you must not be afraid of failure because failure you can phaa kwi-failure there are two things that can come out of you when you fail it's either wamkele laa nto uqonda hayi ngoku ndisasihlalemva otherwise okwesibini uyakwazi ubona no man ndibethwe yintoni ukuze ndifike apha you observe then you learn you come exactly uyasongomnye umntu yazi ke bra abanye abantu xa befelile bafuna masuka yazi le way ayenze ngenhlalo Manhle ya. Bancame. abafuna ufunda kula funeka uobserve uba ndifeliswe yintoni kule nto bendiyenza then if ndinozama leni approach it can work out. Yes. It can work out. And I do remember we topic that you wanted us to discuss. Oh, hey, madoda. Nansi andike itopic eyenzekayo mos. It's something that's happening apha eSouth Africa. Yeah. Apha Mqwatha. I remember I was having a chat with my papa ngobe ngicheba. Yes. It was Monday. Ndithi kule ndoda ndiyibuza ba imani bafo ndiva into ethethekayo nge30 kaJune. Ndiyeva ba niyahamba nge30 kaJune. Uziva njani la ndiyam interviewer ke ngoku. Uziva njani bafo xa kuthiwa ngale 30 kaJune niyasikhwelela uyabo because since ngokube sincokola bengixelela ngosiba like ayingwa kwelicala nami ndiyamazi ba okay ubafo yena ikami from yena uyena usuka ezini yabo ngiqasho uziva njani mhlekazi uzakwenza njani ithi la ndoda first of all ayiyazi naye ngoba inabantwana apha because that's a common excuse unabo abantwana kwelicala I don't know about it it's Dawo but the guy uthe kum une baby mama nabantwana abayi2 ekufuneke ba providele ngale salon ayenzileyo uzawunika yes uzamnika ubaby mama esalon remember mntazekaya not wonke umuntu unaso sakhono sophatha business yes iwari yakhe abantwana bakhe uthi xa imbalisela ikhona enye imini unyaka apho wakhe wagoduka khona ne I think it was for iviki xa ithethe uthi abantwana bakhe umntana wakhe intombi osele ngathi umdala uthi wayikhala qho imbuzo ba uputata uthi naw akana idea into ezakwenzeka because nathi ngoku thina abantu bamnyama sesimanje sixa sidibana nabo hey niyahamba nina e30 yawo manje sithi hey niyakhwela nina e30 irongo lana so ndiyambuza so wena mntakwethu thina yakho iview wazintoni ngale nto yakho i30 yazi bra wami khayeka yabo ngiqale ngile ithita yabo yazi ukubona mas okay manje yabo isixhosa sithi mosibana itomate yi1 ebolileyo ibolisa wonke amatomate yabo yabo abanye bamajita ayamosha yabo awanya wamosha umzekelo ikhona mos enye video mikhane ibukela yabo whereby another guy up yabo no sure noba he's a Zimbabwean or yabo yes Mm. lo mjita une ID i-ID yakhe ibhale Dlamini. Okay. Good Dlamini mos. Yelo zizi. Good Dlamini. Hey guys, it's Miss B, the sweetest and finest honey bee island, sweetest one in the beehive. I'm here with my Suka. Otoku. Otokukazi. I'm Alpha Osino of Your Mercy, Nshuzi the problematic Mamtete, the only lady that got plenty of ginger and spice. Ginger and spice. I love it. And we got some pretty exciting news for you guys. So take it away, my babe. Betunani.
Jemasi Culture Convo Network, we're dealing strictly with interviews and also and juice. We have a twist. If you promote your business, kindly hit us on Facebook. Wait, we've got some details on the screen. Of course. We'll be there to help you out. Love yours. And don't forget to pray, believe, and live, guys. Nomjita lo. Yabo. Ebene fake ID ebhalwe Dlamini man. Amanda Dlamini. Yes. Damn it. Ibhale Amanda. Damn it. Khohlakala. As ID zenziwa Yabo. Bayazithenga. I-ID zathengiswa ID. azinamali. Hawu uyawuxola umqwathi asoze ndingayithengise yakho asenjo imali ndithengisayo like hey I think Papa 2.2 2 point Kaloku akubona emonti. i-ID yima Zathengiswa kaloku if you can see most nakwe movies whereby kwenze ID fake. ID fake. I don't want to seem like as if I'm promoting crime but icingeni madoda i-ID uthengisa i-ID senjo ubona abantu bayayiphatha i-ID lonwabeni bayaziphatha Bantwana. bayaziphatha i-ID oh so yabo ke bra. Singaxalenye. yo thetha mntakwethu Izibabe ngisitshe bo. Yeah. Nomjita lo owabhaqana la ID fake. Mandithi ngomnye abantu wamushayo. Yeah. Yazi ntoni? Aba bantu bayasiqhela baba. Yes. Kona le umuntu ube ne fake ID kwenye ikhanda uzothini uzomosha. Yeah. Yabo. Uzomosha. Nenye video ngikusenda apha. Cabanga abantwana bebekidnatshiwe so bafunyana befika. Yo. Apha kwezindlu zabantu. Yabo. yo So yabo ile ndithi lenithethayo kukho abantu abamusha. abamushayo Yabo kukho abantu abamusha. Aba bantu abamushayo lebabolise bonke le. unyanisile And enye into eviziweyo kuthiwa bana umuntu ozawuhlala from yabo like from another country umuntu o-investe kwi-business imali more than 5,000 I think 5,000 yuka yabo abantu bazohlala otherwise abanye nabantu and ubonakala ngathi abekho yo but Yeah. mntakwethu kulonto all in all mna mqwathi ndingathi mna khanike ni-aplayini nibe ne-passport nani mqwathi uyabo Nathi. nibe Oh sorry ne-passport did I say 5,000 I mean 5 million. ya kuthiwa 5 million i-business ya i-business oyenze apho Hayi mos hayi azekho. yeyi abazohlala so mqwathi into bendisengisayithetha masenzeni i-passport sibe ne-passport sonke Uzokwazi ugoduka zixa. yeyi fonini suyithetha le noba abantu bazogxotha mna ngethethi hayi guys naso nesiduka noba sayenda Banintsi odlamini. Banintsi odlamini. Amanda Jambas ayixoxisi khayeke man so into abendithetha mqwathi akumandanga usuke elizweni lakho uye kwelinye ilizwe because xa umke elizweni lakho you have that fear Thixo ndiya uzafika kunjani kwela cala so imagine uthi so abanye abantwana bakwamanye amazwe baze apha eSA besoyika nabo bazafika kunjani apha yabo but siyabagxotha yabona ukuba ezinye zibaviolent ezimatch ingxaki ufe ukho ababethwayo ubethwa yenze ntoni Oh shem. Oh man. bathini kokumzelo akho umuntu ungenamsindo regardless oba sikulizwe likabani nelikabani if lento ingenziwa peacefully nangomthetho kuthiwa ongena identification because mna xa ngokweliso lam xa ungena identification apha eSouth Africa meaning noba wenze icrime ifingerprint yakho ayizofumaneka so meaning ungumuntu oyingozi xa unjalo yenza i-identification ube lapha ukwazi emthethweni sikwazi sukubale nje abantu abalapha yebo ayixabanisi xa njalo ba awunayo amboyenza uzawuphinda ubuye because it's a sukuthi pha ekhaya kaloku
lungisa ilimi lakho bendithi ayiluyisi lena ayiluyisi Yes. So ke ngoku umuntu makabe lapha ebalekile ebantwini abalapha akwazi identifyeka selehlelwe yi-crisis kwaZulu ungubani kabani yeah if akana zimpepha ayozithatha aphinde ke abuye ahlala aqhubha ibusiness yakhe beziqhubha Yes. No, it's understandable. No, I feel like I do not have much to say about the situation. So you wanna my sense hopefully xa begodukayo. Xa ndinamfumana ishop mzabelo sibona ngoko. Isalon zawuthathwa no ndingaphatha ntoni wena ndithatha itavern Tatu coke. uthatha ndifuna itavern zonke nezi zinkulu ndifuna yabo Pakistan kaloku if you are not from South Africa and you don't have documentation uba ube lapha eSouth Africa hamba ukwenza impepho uphinde ubuye ngosibari bethu manabi ingxaki Yini? you know akuzoba manje natubukela abatshana umzelo umtshana beqala ufunda eprivate school ngoku utata akekho nalamali ase private school ugezelwa apha kwe public school ayibolando ya Yes. Buzo wami le okay ababantu kuthi abana mabahamisa what about ababantu aba umzekela lapha emuthi ke kasearch into phaya kulifunyenwe i-drugs Yeah. ababantu bazahamba phela babuye kalo ubeyibonile na uyayazi It's a South African woman with a foreign national man. Yeah, kaloku and ngaba usizu ngowase South Africa nosibaro nosigebenga kazi hayini ababantu bamosha bazophinde babuye kaloku xa uboshile udibana nengalo yomthetho usuhlala udibana nengalo yomthetho. But also I want us to dive in kwenye i-subject. I am not sure, but it's a role of it's a father figure role in men's life, in our lives. Indlela abantu bakhula ngakhona without utata but I would like to know about how do you guys feel about the father figure? Do you feel like uba notata ebomini bakho plays a huge role as men okanye from judging from into that you think the idea and also your experience wena? Mqwathi maniphendule mntawethu uze officeini yami so mqwathi lanto mqwathi As it lives. Yeah. mqwathi uba notata opresent ebomini like ungumntana it's a good thing imnandi lanto mntakwethu umzelo if there are some situations you find out ba umntana owakhe utata the biological father wasweleka but kaloku it takes a community to raise a child. Yes. So ke ngoku if wena unale mindset yami ndithi mna umzali wakho mhlawumbe uzamshiya umzelo xa ulapha eqonco uyazi umzali wami ukweli yayicala uzawuhamba uye eJuzi umzekelo mna ithi mos neBhayibhile bekuyihlo nonyoko phambili umuntu ongutata phambi kwakho funeka umhloniphe as owakho utata into esuka kulatata because akho umuntu wakhe wazalwa engutata apho umuntu wafundiswa uba yenza le hayi apha into ifika katata ne ibalekile ubone indlela umuntu ongutata aziphatha ngayo because abanye abantwana abangayaziba umuntu ongutata uziphatha njani zibazimbe ezinye outcomes ufumaniseke akakwazi uziphatha walapha phakathi kwethu ubani kutheni mani enje yabo akayazi umuntu ongutata uziphatha njani exactly so ibalekile mqwathi i-effect ukatata ebomini bomntana presence yakhe ibalekile umntana azobona ba wes oyimale azobona umntana ba utata uyaprovide utata wenza le abone ba indoda ihlali nje indoda funeka isoloke iyenza into man must make a plan as a hot man yabo Mr. Mna Brian yabo ndikhule ngaphandle kotata ne but ndikhule till a certain age then I met umalume nobhuti
yabo Yes. then we bona abantu like bangena as father figure apha kum Yeah. yabo Yes. so ngingatsho ndithi manje hayi ibalulekile pha yabo because after like wethina yakhule njengomntana ufika ithaba yabo ndifeketha kakhulu Sure. Nangoku kodwa uyafeketha. khayeke yabo Yeah. ibele futhi ndaleke na 5 5 years. So uzipholisela umngqusho. yo Hayi sesesikolweni. Why is I? Uncanca emdala emengenyawo. Ana picture yomna noma engenyawo uncancibele. Olikhawulelayo ebhuti. Yeah. Yeah. yabo masi yabo Ebhuti. mama so Yes sir. thina yena ngami yazi but okay ibele short leke ndina 5 Yes. That is a very important part. very important but as long Very disturbing. Waliyeka. Ubonke waliyeka. Ancance emengenyawo. Ethetha bro. Ainga kunakhula ametho angile Yeah. nobhuti yabo badlala the part of being a father in my life Yes. ke ngoku when they show me life yabo okay sure as a man funeka wenze kanje Yeah. as a man funeka wenze kanje so labo nabo ba yazi into lo mtata ubalekile bomi Yeah. ubalekile kakhulu Yes. Okay. Yes. It is a very interesting subject. The subject of having a father. Begin I look at you can never say you are fatherless. That's like a pillar. yeah You can never say you are fatherless. That's like a pillar. And ngakwazi ba akadlala role but ungumuntu ophilayo. As long as you ngakwazi umola bathi nanke utata wami, you're not fatherless. But yena because of ingqondo yakhe yena decided ukuthi he doesn't want to be a father to you. Okanye yena udecidile ba akafuna utata nxaxheba kuwe. So it is a very huge role even in girls' lives Unyanisile. because of mana kuba now we're having on daughter master that group because their fathers failed to be amadoda master. Okay. You Zange get- bamaster nakubo. They failed to provide the master kubo. Now they feel like they are lacking uthando. They have to have ukhonayo bamantikana mansini ukhonayo. So bathi bakhona njana amakhona amantombazana athi wona awakwazi uhlala engajoli. Ndawuva. Laa nto anokuba ndihlukene lena i-Friday next week nimena omnye umntu. Yeah, ndawuva. So it's a matter of I feel like it creates a depression in one's life, especially if you do not know. Okay, especially if in order of you knowing how to handle certain things in life. There are things that we go through as sense which are also character building because they build us. The sense that abantu that we know what in a situation I shouldn't do this. Yeah. I feel situation I shouldn't do this. I always say in life I feel like I've met all different characters. I know how to handle umuntu ofana noZimvo. How to handle umuntu ofana noKhonayo, umuntu ofana noJoe, umuntu ofana na anyone that they can meet with. There's one more talking umuntu ngabantu banje abantu bethu nani. Banje abantu. South Africa banje abantu And bathi banje. banje Abantu. Hey. abantu bayadika banje. Ndawuva. abantu bayadika No. Kwathi Yes. enye into enifuna uyizisa phambili bhuti. Yeah. NguJune ngo. Yes. And June is known yaziwa inyanga kaJune njengenyanga ye men's mental health awareness. Yes. Meaning inyanga ejongene nesimo sodata ngokwase ngondweni. Yeah, meaning uxinezelelo njalo. Yeah. And also ndingabethwa nguMiss B if introduce le. Yeah? Okay, ke number 1. So, man Mqwathi, benifuna sinyathele mntakwethu. Yeah. Apha kulento ye men's mental health man. Yeah. Mqwathi, ndifuna mntakwethu uzwe undicacisele ba wena lento ye what do you know okanye what do you reflect about mental health, men's mental health? Yes. Yeah. Okay, so according to my knowledge, okay, to what I believe in, I feel like it was very important
for whoever established the month, my men's mental health month, as June, men's mental health month, whereby sijongane nesimo sengqondo yamadoda. Because there are certain things that we go through. Yes. Number one, family wise. If umfundi, school wise. If a that is in a relationship wise. Yeah. Because there are certain things in a relationship that depresses us as a method. Yes. There's certain stages that we go through, sexual intercourses, whereby amajita amaninzi get because of certain things in sexual intercourse. You get izinto that actually reduce its self-confidence yabo. Whereby you're what not coming back. I can't say those. You get another way of judging yourself through abanye abantu. Now the no simple. There's a certain statement whereby no, I can't reveal. It's not it. But the only thing that figure about okay, so much that we have to go through. Yes. Why a kaya estate still? Why can still? And also nalando of didn't ngumjita and bend the shala ekhayeni apho andibonela ntoni khona funga uthi khala you ayiwena no useless what I want. It depresses. So I feel like it is very important for lenyanga for men to actually talk. Which is bullshit. Oh, thank you. It is something that is not it is not something that is is not supposed by but there's a difference. Let me elaborate a little bit into the There's a misconception Paglando of Ndodaikal. Ukala is not about mouths and yembis. It's a matter of speaking out because I feel like there's a certain image abantwana they create utata. I want to a color. We have one now is blind. Because you've never seen the it's supposed to be this strong man in a Kali. Now, it's a matter of ukala is mostly when talk about in the guy, in order for you take long. Talk about into that you want it to be solved. Okay, Machita. No man, going to get this and this and this and this. It may be a relationship wise. It may be into that is happening back at home. Your financial situation, your life, your health, whatever it is. It's very important about head because the minute into ivalela. Yes. Cool. Abe khula khona egqabhu kubona somonyanya ngokuzimvo. Somonyanya ujeko somonyanya khona because lo mjita did this to me 2024. And 2019. You get? Yeah. Mister, advisor umthini umuntu ozivayo like let's say now you are talking to a male out there. Ozivayo noxinezelelo, oziva depressed, ungamcebisa uthini ngokuba afumane uncedo tata? Brian. Wena is umuntu okule situation whereby you dealing nezinto ezifana ne depressions kanje. Mhlawumbe lithi bana there's something yabo like ehluphayo kanje. Yabo as a man yabo kunyanzeleke uthethile ngayo. Yes. Yabo ngoba ukuba uthethi ngayo izaba into like ezibother ubomi bakho bonke. Because thina like thina singamadoda siyagcina. And it's big grudges. Yabo weba bona umuntu senenzondo esibabusitsho. Yabo and ake once lemsemze ukuthi bana yabona thina wayigcina wazona indoda lo nto bayiwo. Yeah, of course. Yabo. So as umuntu like udilishana nayo yonke lo way. It's better to like speak out thethe because incoko yamadoda yalungisele like yalungiseka. Sibe ne 15 once sithethe. Exactly. Izawulungiseka. Pelele apha nyanisile. So lilonke uthi umuntu makathethe. Yes. And nyanisile. Because udinga qala flashing. Okay. Akungxaki tata. So lilonke nivile our brothers
our uncles, our fathers. Hopefully you guys nivile advice esuka apha kumajita namhlanje that it's important that one maye siva exinezelekile okanye ubona ba kunzima kakhulu. It costs R0 to call your friend okanye uze umhlobo wakho and come out ba hayi man mntanami distresswa yile nale lento ingxaki kuwe ingasolveka within 5 minutes komnye umuntu uyabona singamajita we had experiences wena mhlawumbi sentsha kuwe mna ndiqhelile ndandike ndadlula kuyo so yeah iwes ke kwelicala osisi uyabo naba bangani bami bahappy baku relationships kola lithi ucoach akadlali uyabo mna ngocoach wabo uyabo so bras akhono ningayaziyo man banasekhaya man sharp coach yeah man yeah yabo umsebenzi wami ke lo uyazithethela yabo bayavuma Mr Jack no nyani man bras man akhona ingathethekiyo majita uyawaza akhona majita wazi ubazi ba ubani noko liciko ubani masiyithethe lento mntakwethu nezinye izinto zimoshakala kwangomlomo siphinde zilungiswe kwangomlomo. Come on, brother. Hence, I always say, it gets better. Xa usiva ibali lomuntu lolunye umuntu. Ndiyakwazi ukuthi konda kwazi ufike ndithi khona ye. Hey mfendini. Hey ntombi yami apha inditshitele. Yebo, iphuze umjita wami. Ndithi xa uthi wena xa uziva uthi wena. Yo, funa ingcono le. Intombi yami ile notata wami. I know. Ubon ba Iskalas balance. You know what? So it is very so young Tolo, it is very important mama uncokole. Yeah. No uncokole Open up, uthethe ngexhobo yakho but it depends ayithi lonto ba ucola umuntu wonke. Yeah. Not wonke umuntu uzayithanda lonto kanye nithi bana not wonke umuntu uzokucebisa into right. You're right. Yeah, unyanzi. Hey and ulumke abantu obamamelayo ungabinalando kube hayi ngumuntu omdala lo nithetha naye. Bayakhula nabantu abadala even fools get old. Yeah, even fools get old. Exactly. Yeah. But otherwise guys, bras ndiyabulela kakhulu for coming and joining us to today's episode. It is the 33rd episode. 4th episode of Culture Convo podcast and siyabulela always ngenkxaso. We are grateful for inkxaso, for the support. Make sure to follow us on all our digital platforms, on social media, on Instagram, Culture Convo Corner wethu it is K, Culture wethu it is K. So make sure guys to always like, subscribe, comment, share links, share these videos. Let's get our YouTube channel on 500 subscribers. And also, follow Konaya on Facebook, Konaya Hearts, and get Konaya Hearts ka Facebook, ko IG, Konaya Hearts, TikTok, Mufasa. Yeah. Oh. And Jambas. On TikTok, ngubhutlati, and then ngona. Don't follow on Facebook. No, on TikTok it's Putlat. Please follow my TikTok account. Yes. Facebook it's for personal use. Danko. I got a full Facebook. So guys, make sure you follow. This awesome guests it was two for today, and I just wasn't for none guys didn't follow you saying man than and the account yours and Jack. Oh my God, so baby. Others guys, we love you so much. See you next week Sunday. Danko.